Nyob zoo na yom, nyob zoo tag nrho rau tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog tias leej twg kuv txoj video ntawd kuv thov qhia rau nej hais tias ob xyoos txij li thaum uas lawv ua tau cov mạng uas nim no ua xã hội, mạng ua sống điện thoại nim no yom, los ces cov tib neeg Nyab Laj ntawm no ces nws kuj txawj txawj dag nyiaj noj, dag ua li ub ua li no, dag ua li cas los muaj tag nrho na. Ces nej txhob ntseeg na, nej txhob tis tshau kuv zaj video ntawm nej saib es nej mloog kuv tham nej thiaj li tau paub tseeb paub meej hais tias lawv dag dab tsi dab tsi, nej thiaj tsis ntseeg, nej thiaj tsis poob nyiaj zoo ib yam kuv na. Ces kuv rau kuv pom thiab kuv paub thiab lawv dag mas lawv yeej dag ntau tsav ntau yam na, ua txuj ua ci ua zaj ua tsav dag li na. Ces qhov thib ib ces lawv tso ib co hais tias ib yam yus mus liab TikTok li tej Facebook los yog saib ua YouTube tej ntawd es tau nyiaj, tab sis qhov ntawd yog kuv qhia rau nej hais tias lawv dag thiab xwb. Lawv dag tias ua li ntawd txog thaum nej mus noog txog hauv lub no ces lawv tsis yog ua li ntawd, ho lawv ua lwm yam lawm, lawv hais tias yog ua li no ua li no nej yuav nkwm 100 200 txhiab tuaj es peb thiaj li ua tau no ne yom. Ces thaum kawg no ces tsis yog li nej ua na. Ces nej nkwm kiag mus ces lawv muab tej ntawd tsam tag ces nej poob nyiaj dawb xwb na. Qhov ob ces lawv tso tej nyuag yam ub yam no hais tias nej ua los nej nyeem haj coj lug ua hauv tsev lauj, ces nej ua tau ces peb tso tib neeg tuaj muab ces thiaj li nej cia li, lawv mam li muab nyiaj rau nej xws li hais tias chuyển khoản los yog thanh toán tiền mặt tej ntawd rau nej lauj no ces tej no ces lawv muaj ib txhia ces kuj ua tau thiab, raws li kuv paub muaj ib txhia kuj ua tau thiab, ib txhia ces cia dag li no ces txog thaum koj muab xws li hais tias 500 txheeb los 400 los yog 300 200 tej ntawd coj ua tiền cọc, qhov tiền cọc ntawd mas tej zaum cov Nyab Laj mas yeej paub tab sis cov tib neeg teb chaws sab nraud ces yeej tsis paub ne. Qhov tiền cọc ntawd kuv qhia hais tias yog qhov nyiaj uas lawv ua ib yam uas lawv muab coj mus rau hauv công ty es công ty li kam muab cov nyiaj ntawd xwb no na, li kam muab cov txhua qhov ntawd rau yus coj ua li ntawd xwb na. Qhov nyiaj ntawd tsis yog qhov tiền cọc, ntawd tsis yog qhov tiền cọc uas muab es coj lug chấp nhận rau yus, chấp nhận rau lawv qhov haj xws li hais tias ib yam qhov muab nyiaj rau yus ntseeg lawv thiab lawv ntseeg yus hais tias yus ua tiag thiab yus tsis yog dag, lawv los kuj tsis yog dag thiab no, ua li ntawd na. Qhov nyiaj ntawd ces qhov tiền cọc yog qhov ua li ntawd. Ces lawv kom yus nkwm cov ntawd mus ces lawv yuav muab cov haj ntawd tuaj rau yus ua tag ces lawv mam muab qhov no ces muaj ib txhia ces kuj yog, muaj ib txhia ces dag thiab xwb no. Yog tias lawv kom koj thanh toán, koj kiểm tra tag koj mam li nhận hàng no ces cov ntawd mas kuv kuj tsis tau chắc chắn vim tias kuv twb ua ib zaug ua li ntawd tab sis kuj tsis tau thiab na, kuj poob dawb li lawm xwb thiab na. Ho cov uas lawv hais tias nkwm nyiaj ua ntej mas cov ntawd mas tsum kiag na, tsis txhob ua muag zoo dua na. Ho muaj ib txhia ces yog cov nyiaj uas dag tam sim no, tam sim no lawv tso ntau heev na, cov nyiaj dag ntawm tam sim no na. Ces lawv yeej tso ntau heev tuaj ces kom peb cov tib neeg uas tsis tau paub thiab tsis tau pom kuj kub siab heev na, ces kom cov tib neeg ntawd kom lawv xib tuaj es koj yuav pauv lawv cov nyiaj dag ntawd, cov tiền giả no, peb Nyab Laj hu tias tiền giả xwb no. Ces cov nyiaj dag ntawd ces cov ntawd lawv xus máy in thiab kom lawv máy ua xwb no na, yog tias coj mus rau hauv tej tsev uas nim no ua li ub li no ces lawv kuj paub na yom. Hauv cov tsev uas xws li tias hauv lub tsev uas mus rho nyiaj na, rho nyiaj lub cai rho nyiaj ntawd na ces cov ntawd lawv paub lawv kom siv tom nrau xwb, tej yuav txhua qhov yam tom nrau xwb, txhob tis coj mus rau hauv cov ngân hàng ntawd no na yom. Ces lawv cov uas ntawd lawv dag ces kuj muaj ntau heev na, kuv tsis paub tias xyov cov no yog lawv coj mus đào lụa qhov twg los xwb los xyov yog lawv muaj lawv, tab sis yus pauv mas kuv twb sim ntau zaug lawm, muaj tsib rau zaug kiag lawm mas tsis muaj ib zaug yog nyiaj na. Lawv tsuas muab tej ntawd ua dog dig, tej nyuag hlab sia, tej nyuag nab ntim taw me nyuam mog tej ntawd coj lug dag xwb, ho yeej tsis yog nyiaj ib zaug li na. Ho tsis tas li kuv tseem hais noog tau ib tug hais tias yog koj mus ces mus txog nram Hà Nội mus tom Mỹ Đình ces mam li muaj tib neeg tuaj tos koj mus saib tom kho tom lawv lub tsev uas pauv ntawd, tab sis qhov no kuv kuj tsis ntseeg thiab. Yog tias nej tau ntsib qhov no ces nej txhob mus zoo dua na, nej mus ib ntsis ces nej mus txog tom tsev ces lawv tso tib neeg tuaj ntaus nej tuaj khub nej nyiaj, yog nej muab nyiaj ces tag lawm, ho nej tsis muab nyiaj ces zaum no uas lawv cia li yuav muab koj ntaus sab los muab koj ntaus tuag pov tseg lawv txeeb nyiaj li, lawv ua li ntawd xwb, ho lawv yeej tsis muaj ib zaug tias yuav muab li no. Qhov ntawd no na, ces kuv dag tus tib neeg no tuaj txog na huyện ces kuv tsis kam nhận hàng ces lawv xa hàng rov qab xwb, ces kuv cia tsis rov los tsev li ntawd xwb. Ua li no mas thiaj li uas tsis poob nyiaj na. Nyob zoo sawv daws, kuv txoj video.